Bon dia. Ban lanta nos tera. Masha importante. Ban, ban lanta nos tera. Set ku tur rason a krea un himno nobo pa nos. Ban, ban lanta nos tera. En ta bisa gobierno lanta nos tera. En ta bisa parlamentario lanta nos tera. E ta duna nos e responsabilidad como individuo pa nos hasi loke nos tin di hasi pa lanta nos mes, nos famia, nos bario, pero tambe nos tera. Anto si ta permití nos pa ta hendenan felis pasobra nos sabi kiko nos tin di hasi. En bes di ta reklamá, reklamá, gasta hopi energia den appnan di kosnan ku ta bai bin ku nos, un ta bisa unda nos ta pará riba e kosnan ku nos ta laga otro hende papia pa nos, anto nos mes tin miedu di tuma e direkshon den nos man, nos ta pèrdè hopi energia. Pasobra bia e kara nei no ta sali hasi loke nan tin di hasi. Den e programa aki nos ta topa ku yunan di tera ku ta hasi loke nan tin di hasi i nan ta marka kosnan. I awe nos ta para para ketu riba un kos ku abo sigur lo ta interesá den dje pasobra asina nos bòltu aña tiende ta buska e bola di kristal pa wak kiko tin den e futuro. Nos no ta buska bola di kristal, si nos ta bai den un kòmbersashon pa nos por mira e futuro, pa nos por komprondé sierto konseptonan manera vishon, no? Anto nos tin algun imágen ku nos ta bai usa pa nos mustra bo ku komo un ser humano perfekto den universo, Dios a duna nos e poder pa nos por usa mente ku kurason pa nos por visualisá soñonan, pero pa nos por kristalisá nan tambe. Pero pa kristalisá E soñonan akinan, e ideanan aki, mester usa sierto método i tin konsistensha. I awe nos ta bai kombersá ku señor Miguel Goede, Dòkter Andres Miguel Goede, nos ta bai kombersá kuné pasobra hopi tempu i hopi energia el a hinka den harma i sigui tur e reportenan ku a ser traha purba modo di buska e konekshon, anto hiba nan finalmente na un vishon. Miguel, bon dia, bon bini den programa. Meneer Vos, Tico, bon dia. Feliz aña ainda. Feliz aña tambe na nos televidente. Ta un placer y honor pa ta aki awe minta pa toca e punto ey. Un remarke cu bo haci awor, nos no tin bola di cristal. Tin un otro dicho cu mi gusta semper den e contexto ey, bisa, si bo ke sa ki ta bo futuro, trahe bo mes. Asina e. Si. Ya, dus nos por bai papia over di kon lo ta futuro di Kòrsou, pero manera bo introdukshon ta bisa, nos komo pueblo tur ku ta aki riba, pero tambe esnan ku no ta aki riba, no? Via di komunikashon awendia, un studiante, un profeshonal, un di mundu ku ta, e ta duna su aporte kaba. Nos por organis'é mas un, anto konhuntamente nos por Bin ku un vishon, anto manera bo ta bisa, no bin ku un vishon, si bo bisa vishon sin akshon, ta un soño. Ta un soño, korekto. Na final di dia bo por para, sera wowo, imaginá bo un situashon kaminda kos ta mas mihó òf otro, pero si bo no lanta, anto kuminsá pone loke abo ta enfatisá último tempu ku mi, nos tin ku pone stapnan konkreto pa nos yega kaminda nos ta mira ku nos ke yega. Bai laga nos ban para ketu riba e palabra mes, vishon, no? Kiko ta hasi vishon diferente for di un idea òf un soño? Kiko ta vishon? Anto, kon importante e vishon aki ta ora nos ta wak den futuro pa nos por haña un bon bista di kon e futuro ta? Vishon tin e palabra vision aden, ke tin di ber ku mira. Anto preparando pa e programa mi a sinta pensa bisa pa straño ku ta parse un vision den futuro ta bo tin ku por sera bo wowo mira. Korekto. Dus eigenlijk e ta interesante pa un hende despues di programa of durante programa djis sera bo wowo anto bisa bo mes bo ta na 2030. Anto ku bo wowo sera kiko bo ta mira? Anto esei ta e vision. Anto algu importante tambe ku bo bisa, bo no ta mira ku bo wowo so, anto ni bo no ta mira ku bo kabes so e ideanan, pero kon bo ta sinti bo, kon bo ta sinti bo mas mihó. Den kurso di aña traha vishon pa kompania i pa pais a bira algu mas importante, pero implisitamente bo hasi un remarke ku Mi ta sense ku bo, sin ke pone palabra bo, hopi di nos no ta hasiel e bon. Dikon nos no ta hasié bon? Bo tin ku hasiele ku ku kabes i ku kurason, ku pashon, paso e pashon ta pone bo move. By the way, otro manera pa splik'é hopi bon, hopi deportista ta usa vishon. Einan, si. Hopi eportista promé ke wega òf promé ke kampionato, literalmente nan ta vishoná wowo será kon e wega ta bai, kon e kampionato ta bai, anto kon nan ta bai logra nan metanan. Ke men di, loke nan ta bisa ta ku promé ku e resultado ta real, nan a bib'é kaba. Anto esei ta e poder di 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 un vishon, ku si bo tin un vishon kla, no por pasonan so, e hende asta ta bai asina leu den kosnan mas ayá ku energia E universo ta mova, move bo pa bo yega na, na bo vision. E no ta fácil, anto nos no descubrí e secreto precies, precies con e ta tra. Ta p'esei no tur ora e ta logra, pero e chance cu e ta logra t'ei si, basta bo tin e, manera bo ta bisa, e consistencia anto tra riba dje. Si, bo a bisa un punto importante pasobra vision ta mira e futuro, e poder pa mira e futuro cu asina tanto claridad. Ku for di awor bo por krea òf pone e blòkinan di konstrukshon ku ta hiba bo enanan. Pero esei ta nifiká e ora ku bo mester tin un método ku bo ta usa pa bo vishon, manera kinan nos tin un ehèmpel di un un lens, rondó di dje ta trubel, pero te patras ta skèrpi skèrpi. Anto esaki duna un bon bista kiko vishon ta, no? E forma pa mira skèrpi. E kos ku bo ta bin. Si bo hasi, anto ta un proseso, dia nos ta studia, e ta bisa bo ta un presoeso ku bo ta start pa bo yega na bo objetivo ku bo strategia, anto ora bo planifiká den tempu ku bo mira ku tin un kos no ta kana, bo tin di bolbe bai bèk na e vishon. Pasobra e ta nifiká ku tòg podisé bo tin salidanan robes ku ta pone bo yega na un bista no realístiko dje futuro. Bo sa tin hopi aña den esaki. Sí. Bo sa pa hasiel e mas challenging, bo tin vision, anto bo tin vision compartí. Einan. Awor nos yega. Anto bo por yega, ta bon pa bo tin un vision personal. Sí. Ta recomendá pa tur hende tin un vision personal over di su bida personal, over di su cas, etcetera. Den un compania ya bo ta papiando di, of den un team ya bo ta papiando di un vision compartí. Dikon? Paso e team tin un meta. Nos a bai kampionato mundial, bo mira por ehèmpel Argentina, bo ta sinti klaramente ku tabata un vishon, un meta ku nan a pone fiho ku nan ke bai. Anto tur team ta tin e meta ei, tin ta tene e mihó desaroyá, pero bo téknika i bo talento tambe mester sopòrt bo vishon. Anto einan bo ta mira ku e ta yega. Pero e bo mester tene kompartí. Tur hende mester tin Den e terminologia di vision nos bisa tur nenishi mester den mesun direccion. Den otro ámbito mi ta discuti cu mester tin un hende a wak patras si. Pero den esun di vision laga nos no haci cos mas complica, ta pa nos tur tin e energia den mesun direccion cu ta einan nos ta bay. Anto esey ta haci'e mas dificil pasobra ami ta cera mi wowo, abo ta cera bo wowo. Nos mester make sure cu nos ta mira den e lens ku bo a bisa ei, mas o ménos, òf mas o ménos, e klaridat ku bo a splika ei, ku nos tur ta wak ei, ku nos tur ta bai einan. Anto nos tur tin nos ròl di hasi, nos parti di hasi pa huntu nos yega einan. Sí, eigenlijk loke bo ta bisando ta ku den e vishon nashonal, p'e ta eksitoso, e vishonnan individual mester por tin e mesun direkshon pasobra nan ta usa e vishon grandi ei, yam'é amor pa pais, komo e kos ku ta guia nan. Anto e pregunta ta, ta gobièrnu mester fik'é òf e individuo tambe por agrupá su mes anto pone vishonnan kla pa pais ku kualkier gobièrnu si nan ta interesá pa e pais progresá fásilmente lo por ahustá òf kopia. Bo sa, un par di kos a evolushoná. Ántes e posishon di gobièrnu tabata muchu mas fuerte. Un di e konsekuenshanan di e mundu digital ta ku el a duna siudadanonan hopi mas posibilidat pa konektá. Ántes gobièrnu ta tin e ròl sentral, anto e tabata esun ku por a koordiná i konektá. Awendia ku teknologia. Un grupo di ciudadano, loke bo mes ta haci hopi, por logra hopi, pasobra nan mes por comunica, conecta, pone metanan, anto e e sociedad civil tin mucho mas tools pa logra cu nos ta haci bon uso di dje of suficiente uso di dje pa como sociedad civil logra e metanan, nos por haci mas, abo sa esey tambe. Pero semper ta bon si gobierno tin un rol, anto cu rol di stimul'é y tambe di adapt'é, encurash'é y tuma un rol den ehecut'é. Pero loke nos a haci, nos tin un vision fe 2020. E vision, e historia di e vision di 2020 ta cu nos a caba. Nos ta tin un vision di 97 pa 2020. Na 2020 un par di hende ku nos a start e vision na 97 a bin bek e ta lo ta bon pa nos wak kiko nos a wak na 97 anto kiko nos a logra. Ora nos a wak e na 2 februari 2020, dus 0202 2020, nos ta tin un evaluashon. Fechanan simboliko. Si, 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 si. Anto, einan nos a konstatá ku hopi di e change driversnan ku nos a premira, teknologia, kambio di klima, kon nos ta bai anda otro ku ku otro, sektornan ku ta bai disparsé, sektornan potensial nobo, nos ta mira ku nan tur a sosodé, pero nos no ta tin un strategia pa kore riba e olanan. Anto nos a laga e olanan hiba nos kaminda nos ta na 2020. Anto bo ta mira inderdat digitalisashon t'ei, refineria ta den problema, tur eseinan nos a premira kasi 20 aña kaba, pero nos no a pone un strategia riba nan. Ora den evaluashon nos a evaluá, nos a konstatá esei, anto a bin e petishon, pero ya, sabiendo loke nos sa awor aki, dikon nos no ta bini ku un vishon atrobe di 20 aña? Mi di bo sa, ta bon pa bo tin 20, 30, asta 2050, pero mi ta bisa por ta e horizon di 20 aña di e tempu ku ta hopi rápido, ta muchu leu. Nos a skohe pa hasi el e 20, 30. I asina ei nos a traha e vishon ku nos tin ku un grupo di 120, 200 hende, pero virtual. E vishon ta. So ta den tempu di covid? Den covid. Nos a bai lockdown, nos tabata tin idea di bin huntu, pero lockdown nos di ok, ki nos ta hasi? Nos di no, meskos ku tur a bai digital, nos tambe a bai digital. Anto asina ei nos a trahe. E ta, loke nos ta hasi, e ta open source, e ta habrí, tur hende por wak e, tur hende por manda komentario, anto nos ta bai update e. Manera mi a splika bo, nos a update e sinku be kaba, anto awor aki nos ta bai update e pa di seis be, anto nos ta kere ku ban bisa 2 februari 2023 nos lo tin e ultimo vershon. Nos ta bai hasi e mas kompakto, mas konsiso, nos ta bai hasi el na na tres idioma. Awor aki e ta na ingles so, awor aki nos ta bai hasiel na tres idioma pa e por yega na mas hende. Bon, mesora, bo mester sa, una bes ku nos tin bo, nos ta, nan ta bisa, nos ta brain pick bo, nos ta bai hasi bon uso di bo, bo forma di mira kos, pasobra ora bo wak e vision 2030, finalmente komo nashon, bo ta mira un individuo mas felis. E salida un ta un salida materialista. No, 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 no. Splika. Uno, e kapítulo ekonómiko ta esun último. Sí. Pero e ta importante. Awor no, awor mi ta menshoná e promé, pero ta pa mi pone un banda. E e promé salida ta e hende. E hende. Anto no e hende individual. Nos ta trata di drai bèk e individualismo. Ta e hende komo species, pero nos komo hende yu Kòrsou. Anto nos komo totalidat, kolektividat mester ta mas felis, pa mi usa e término ei. Anto for di e parti kolektivo nos ta wak pa otro, nos ta sòru pa e hende individual tambe ta sintié mihó. Pero e punto no ta, bo ta mira den literatura pa kasualidat ku no ta eksistí, hopi di nos ke sali for di e mundu di ik, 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 ik. E mundu di ik, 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 mi ke gana mas, mi ke kiko. Bo ta mira ku e eksesonan a resultá na hopi problema, anto hopi aktitut robes di hende pa ku hende. Anto awor aki tur hende a kai ariba ku e progreso ku nos por traha ta di kèr mas pa otro. E vishon binti 30, e konsidensia ku nos a usa di dje ta ku nos a konstatá ku e sosiedat di 2019 lo no bin bèk despues di pandemia. Ku nos mester diseñá sistemanan nobo. Pasobra Covid a mustra nos ku e sistemanan bieu no ta deha, nan no ta wanta nos salubridat, nos enseñansa, nos siguridat, klima, mi a menshoná kaba. Entonces ora nos a bisa, ok, si e sistema bieunan ei nos no por pleister nan mas, pero nos mester bin ku modelonan nobo, laga nos pone pa 2030 ku nos ta einan. Anto einan e punto a sali. Anto e punto importante ta despues di e hende ta e kas. Ki tipo di kas e tin. Teknologia ta un ròl importante pa sirbi hende. Ta p'esei tambe mi no a enfatisá teknologia, pero teknologia e di kuater revolushon industrial kaminda tur kos ta konektá, tur kos ta data, etsetera, robòt, etsetera. Sí, e mundu ta bin. Pero nos no ta enfatisá esei, pero e mester bin pa sirbi hende. Esei ta nifiká ku e teknologia mester ta asina aksesibel, asina fásil. Bo ta mira tambe awendia, mi ta papia ku mi televishon, mi ta papia ku mi Alexa. Pasobra ta e manera di mas fásil pa bo anda ku e teknologia. Esei nos ta primera. Dus e kas di e hende, na promé lugá e mester ta un bon dak. E mester ta konfortabel, nos ta mira den naturalesa, e mester tin un parti pa biba, e nos ta mira mas i mas hende ta hasi su mes berduranan na kas kaminda por tin e teknologia ei, esei nos ta mira un kas na 2030, nos ta mira mas generashon ta biba den un kas, nos ta mira ku hende ta traha parti na kas, internet mester ta bon. Muchanan ta hasi parti di skol na kas i ora bo sali bo kas pa sosialisá òf pa hasi bo kosnan, nos ta mira ku hopi kos mester, e infrastruktura mester ta otro. Bo mester por sali for di bo kas mas fásil, arsera mester ta mihó, kaminda mester ta mihó, pero e planifikashon urbano tambe mester ta mihó. Bo mester tin un un toko, un supermerkado bon ekipá ku na pia bo ta bai. Korekto. Bo mester tin un sentro di bario ku ta funshoná ku ta na pia bo ta bai. Nos ta mira transporte públiko, bo mester por sali yega un bus sea ku app òf no. Pero tambe otro kos, kolaborashon den bario. Si tur e muchanan ta bai Radulphus loke mi ta mira, un tin nesesidat pa kuater outo trai otro bai Radulphus tòg? Nos mester yega na un nivel ku nos ta koordiná, bon awe abo ta bai be muchanan, nos ta buska nan, etcetera. Loke bo ta mira tambe den e bario di futuro, nada no ta, manera bo ta subi divishon, nada no ta kosnan of this world, ta potenshalnan ku bo ta mira aki kaba. Nos ta mira e gruponan ku ta enfoká riba seguridat den bario. Bo ta organis'é li mihó. Bo ta mira poko poko ku e bario ta bai desaroyá un forma di gobernashon. Nan mes ta wak siguridat, nan mes ta wak limpiesa, programanan sosial. Anto, otro kos importante, e ekonomia. No, no, nos no bai den ekonomia ainda, pasobra. E ta serka. Si, no, no, nos no bai den ekonomia ainda. Bo sa dikon? Pasobra segun ku bo tabata papia, m'a mira ku den e vishon ei a konektá ku e hóbennan. Pasobra e hóbennan un para warda skol ni gobièrnu hasi nan ta hasi nan kos riba internet. Pero si bo krea e sistema ku na kas i ku rèspèt bo ta buska nan partisipashon, tin un komunikashon nobo, ni un grupo ku tur hende ta neglishá, reklamá ku si si nan a kai den droga òf kai den difikultat no por alkansá. Bo ta krea henter un posibilidat mas sin papia di adult education pasobra hendenan por sigui avansá den konosementu. No, mucha den bario ta masha importante. Nan mi na bo un ehempel kòrtiku loke mi a opservá den kurso di aña. Den e mundu promé ku 2019, mi no sa di unda ku a sali, nos tur kere bai biba den un kas trai muraya. Sí. Ku lifts ku un porta ku bo ta habri, anto meinta bo ta sali, Anto kamera. Anto bo ta mira yu hende, anto bo ta bai. Loke mi a mira ta e muchanan si a keda hunga ku otro. E muchanan si tin kontakto ku otro. Esei nos tin ku usa pa. bin bek ku e bario, pa sera konosí ku bisiña etcetera. E otro kos tambe ku nos a nota den pandemia, ora bo ta traha na kas, bo tin e coffee break, kon bo ta hasi? Na den 2020 m'a primera esaki kaba pero e no a sosodé, si ami ku bo ta traha na kas nos ta den e coffee break, Un dado momento nos por bebe koffie den mi balkon awe, di dies pa diesun, anto nos ta bai sigui traha. E tipo di eseinan tin. Kaminda mi kere bai ekonomia, e ta den, so nos ta mira ku nos tin ku bai stimulá mas entrepreneurship. Hopi be nos ta enfatisá den ekonomia e sektornan grandi etcetera, pero den e kas di 20, 30 ei, Hopi di nos ta hende kreativo, nos ta un entrepreneur, anto einan nos ta interkambiá, si nos no ta traha software pa internashonal òf nos ta den mundu gráfiko, potrèt, traha jingle internashonal etcetera, nos ta den turismo tambe. Anto turismo kon? Uno, sea nos ta tour operator, hende por bestèl nos komo tour guide, anto nos ta bai buska nos kliente un par di hotèl mas abou, òf nos tin un Airbnb regá, reglamentá, ta paga belasting, etc. Pero den e ekonomia nobo nos ta duna e individu di biba di su kreatividat i su entrepreneurship ku e den e buska di su ekonomia pa support su lifestyle e tin hopi kaminda kana. Asina paulatinamente nos a desaroyá e vishon. Pasobra ora bo ta bin na e gobièrnu, e gobièrnu ta koordiná hopi kos a bai bario, e bario ta wak esei. Nos no a bai asina leu di bisa no ta bin un gobièrnu di bario, pero ta posibel ku bo ta bai formalis'é mas. Den pasado ta tin diferente Tin pensamentu kaba den direkshon ei. Pero bo mester duna e modelo ku nos ta nos ta vishoná Ta laga e bario mes bai kaminda ta bai. Anto ta interesante pa mira ku por ehèmpel fin aña nos a duna Kaya Kaya e award pa e motibu ei. Bo ta mira kon e bario nan di otra banda nan mes ta revitalisá nan mes, nan mes ta biniendo bèk for di hopi leu. Anto nos ta pone spotlight riba nan pa wak ku Otro barionan tambe por kuminsá organisá anto wak ki vishon nan tin pa nan bario. Paso pa kasualidat, no, no ta kasualidat, pero bon tin henter un masterplan pa otro banda. Ku nan tin hopi aña ta traha riba dje, anto poko poko bo ta mira ku ultimo añanan nan hay un sorto di breakthrough. Pero esei Lo tin mas, por ta mi ta kai ariba aki rato, pero esei ta un modelo ku nos ta mira ku mas bario por apliká. Sí, i si nos wak bèk den pasado, ariba sierto momento dia Adriaan Schrier, Dutch Schrier, a kuminsá ku su modèl di e akuario ku e keda traha. Nan ta bisa, e ta bo amigu loko ta bin. Mi di, no, e ta vishonista. Anto, djis wak kon un persona a dinamisá henter un sistema kaminda Tur e negoshinan ku el a stimulá pa bini pa por enrikesé e área ei pa e bira un mèka, no tabata basá ki bo ta paga mi, sino riba bo ganashi di aña. Dikon? Pasobra podisé den komienso bo no tin ganashi. Anto mira kon leu el a hiba nos. Ke desir di téknikonan a skibi ku e área ei ta pa hotèl, niun hotèl no bin, ta sushi ta tira. Finalmente el a desaroyá e kos ku ta tin di desaroyá. I a bin hotel. Ke desir di nos por stimulá dor di wak den tempu, anto hasi bon uso di oportunidat, manera bo ta bisa. Anto si bo plasma kos den tempu, bo ta mira ku hopi kos ta realista, pasobra si bo tin mester di 10,000 elda wòki, pero bo sabi ku den sinku aña bo por pag'é, e ta bira muchu mas fásil. No, e ta e anekdota ku bo ta konta no ta un kos verídiko, ta ta un. Algu ku nos ta worstel hopi kuné, e punto ta ku tur hende ta visionario. Sí. Anto un mas ku otro ta algu ku bo tin ku train, pero e di dos kos ta unu bes bo tin e vision ku bo tin e kurashi di aktua riba un kos ku bo a mira den bo mente pero bo no a mira materialisá, bo tin e fe ku bo ta bai yega. Anto esei e kaso ku bo a trese dilanti ta ilustrá. Sí, i e determinashon no, pasobra ariba sierto momento Deus tabata bia, Anto el a drenta den un hotel, el a pidi pa ser konosí ku e doño ku a konstruí e hotel, pasobra su hotel ku el a traha despues riba e isla ku el a konstruí, tin kashinan traha, si, e kashinan traha di tal manera ku e ta tin mester diseño. El a bisa e doñonan, òf bo ta laga mi pint'é òf bo ta na mi diseño. Pero keda ku sintonisá ku nos, nos ta bai pa un break bini, anto nos lo sigui mustra bo kon mas bo sa bo ta mira bo futuro, anto e futuro ta alkansabel pa bo i bo famia huntu ku nashon. Keda pendiente. Sin muchu mas ku kompañero e ta laga mi sinti sigur sigur. Mi por biba relahá paso mi ta ku Bishur mi por ta super bon cuidá. Biba relahá sinti no di preokupá. Biril ku Bishur, bi safe ku Bishur, mi por bi loko. Bitushi. Se mi ta cosa mane mi ke Sigur mane mi ke Mi ta cosa mane mi ke Mi por ta mane mi ta Mi por ta manera mi ta paso mi ta bon sigurá. Awor mi mes ta hasi mi kos i bo tambe por hasi mesun kos na KFC su self-service kiosk. Ban wak. Aha, at'e, nèt na entrada. Ok, touch to begin, nos ta dal e combo aki, aha, sabor di limonada, esaki tambe derbij, laga mi double check promé ku mi check out. Mi ta kis pa kome aki. Ok, awor mi ta hinka mi karchi pa mi paga, tuma mi resibu i k'esaki mi ta bai na bali pa tuma mi bestelling. Asina fásil! Bo mes hasié fásil i lihé na KFC Santa Rosa i pronto na tur filial di KFC. Tur kos den bo plan tin man ta Ennia Digital. Keda informá na unda ku bo ta. Pregunta i petishonnan pa bo nos ta kla para. Via di nos website. Chat ku empleadonan. Claim of ta un cita. Facebook of Instagram. Via mail of WhatsApp. Pa tur pregunta sea urgente of general. Sirbi nos clientenan local y internacional. Online, Ennia, online, serki bo nos keda. Ennia, sinti bo sigur. Kiko ta mas mihó ku Dewar's White Label? Aha! Un bòter di Dewar's White Label ku ta duna premio! Kambia bo bòternan di Dewar's White Label pa premio. Djis chèk bo label i verifiká si e tin e logo di Licores Maduro. Entregá bo bòternan bashí na de store di Licores Maduro. Mas ku 50,000 florin na premio! Karchi pa Festival di Tumba, plaka kèsh i wardebòn di produktonan di Dewar's. Bishita dewerspromo dot com. Keda kurioso! Ora dje biahe final ta bon pa nos mes disidí kon e kosnan tin ku bai. Regla bo asuntunan na tempu i kómodamente finansiabel pa bo bai trankil. Agencia Funeraria El Señorial ta ofresé na famia klase, konfort i konfiabilidat na e mihó preis riba merkado Pa bo dispidí ku dignidat. Agencia Funeraria El Señorial, Profesionalismo y respet. Bo bini bek na Nos Ke Sa. Nos ta yama danki na tur hendenan ku ta mandando nos app, entre otro Enda Danchi ku a manda masha kumindamentu pa bo. Nos tin nos hendenan fi Hulanda tambe, Shulaika del Sol, ku un kantidat di hendenan ta bisa palabranan klave, vishon sin akshon ta soño, vishon i pashon. Un otro ta bisa ròl di gobièrnu mester ta solamente traha e randvoorwaardennan pa logra e vishon na su konsepto. Drai bèk individualismo, manera Miguel ta bisa, ta un bon punto di salida. Sistemanan bieu ta out and over. Kas, famia ta importante. Otro ta bisa teknologia mester fasilitá hende i no andersom. Ta bolbe bisa un otro, kas. Biba, kultivá, famia, trabou, skol, planifikashon urbano optimal i koperashon. Stimulá independensha asina. Otro ta bisa, no tra no trahadó pero entrepreneur. Ke si ménos trahadó, mas entrepreneur. Anto pa nos support un lifestyle nobo i un modelo nobo no ta permit pero un DAO sistema. Lei splika mi kiko ta e DAO sistema, anto mi ta konta bosnan kiko Erna Dantje, un amiga ta bon, mi kasá konosé bon, el bisa mi, Felis dia pa bo Tico. Tipo a drecha, mas awor ku bo ta kana tur dia. Si tur dia mi ta kana mi dies kilometer, siguiendo ehèmpel tambe di Miguel. Miguel, ora bo tende komentarionan aki nan, nos ta mishendo ku un snar importante dje pueblo. Nan ta papiando of di kurason i mente, nan ta nan ta mishi ku e kurason. Dikon? Ora bo traha un vishon anto bo ta trata di haña e vishon kompartí, e señalnan ku bo ta haña ku e ta e ta wòrdu kompartí, e tin hopi ingrediente di wòrdu kompartí, bo ta bira kontentu pasobra dikon un vishon di bo so, if you wanna go fast go alone, if you wanna go far go together. I mean di tur ku bo a lesa ei ta resoná loke nos a trese dilanti. Bo sa, nos a kue e biahe di un hende ta lanta for di su kama, drenta su kas, drenta su kurá, etcetera. Un detaye over di kanamentu, un di e problemanan ku nos tin na Kòrsou di obesidat, pasobra by the way, parti di e vishon ta ku nos ta preventivo ku health care, ke men bo ta kome salú for di bo kurá mas ku ta posibel, mas posibel, anto e infrastruktura ta ku bo ta kana bai bo toko, bo ta kana bai bo sentro di bario, ke men e kana ku bo tin ku hasi wòki dies kilometer ta paso bon por sali bai kana di un kaminda, bo tin ku kue un dos ora, dos ora pa bo bai kana. No, nos ta bai krea un infrastruktura ku un bario ku hasiendo bo aktividatnan diario, bo obligashonnan diario, bo bo kosnan sosial diario, bo ta yega na e dies kilometer kanando fluit i bo tin efisiensia pasobra Bo no bai kana so, abo ta buska efisiensia otro, abo ta multitask ora bo kana. Pero einan no, gewoon mi mester bai toko of mi mester bai buska algu serka Miguel, pasobra nos ta bai share hopi, no? Sí. Ami ta bai tin un mashin di korta yerba, un ta tur hende bai korta yerba, bo ta bin fia esun di mi. Pasobra, ey, bo tin un mashin di korta yerba ta un bes pa luna bo ta us'é. Bon, mi por naba un fee, un kontribushon, anto mi tambe ta fia, no? Anto asina ei bo ta krea e parti ei den bario. Pero mi ke, nos ta na binti trinta, mi ke bini di otro banda. Bo ta baha ku un avion. Bo ta baha ku un avion, nos ta premirá ku e avion ta muchu mas, muchu ménos preshon riba medio ambiente, pasobra Kòrsou na binti trinta mester ta duradero. Nos mester tin, nos no mester tin emishon. Si e refineria t'ei, e refineria mester ta esun di mas limpi di mundu. Sí. Nos mester kore riba, nos mester usa outo ménos posibel, pasobra nos ta kana, usa baiskel, baiskel eléktriko, e infrastruktura t'ei. Ora e avion yega, e hende a boek su ticket, regla tur su kosnan, e ta pasa dor un imigrashon smooth, E-gate ta normal, e ta pasa ku e su kos, e tin un bon transporte atrobe pa bai su hotel òf e Airbnb. Anto e ta nota nos infrastruktura kon bon e ta, e ta nota ku nos kareteranan ta bon, nos barionan ta ordená, nos transporte mi a menshoná kaba, i e ta nota ku nos hendenan ta aktivo i nos hendenan ta positivo, nos frente ta habrí. Anto asina e ta bai su hotel, e ta nota e arte, e autentisidat di nos bario i e ta e ta drenta nos UNESCO Heritage si einan e hotel ta of e ta kies pa e hotelnan mas di naturalesa na banda abou. Anto bo ta mira tambe ku nos a hasi eskoho na 2030, e eskohonan ku nos a hasi awe bo ta bai mira na 2030. Esei ta nifiká ku Nos a wanta na tempu ku desaroyo di nos turismo. Nos a disersifiká. E playanan ta mas aksesibel pa pueblo i pa turista. Nos ta kombibí mas ku turista. E turista ta nos kliente i no ta e hotèl so ta biba di turista, pero manera nos ta splika. Ora e bai otra banda, e cana wak e cayanan ey, e hendenan tambe por bende un cocada, un recuerdo, un souvenir. Asina ey e economia ta drenta den otro, etcetera. Bo ta mira, por ehempel, e informacion t'ey, bai 2030 lo ta mas sofistica, cu tur caminda tin un QR code cu cu su telefon e ta Haña informacion. Haña informacion di e gebouw, pero claro tin e guia turistico pasobra semper bo ke tende di un local. Dus e pida ey ora bo bin fe Kòrsou bo ta mira bo lo bo haña un otro tipo di bishitante tambe. E no mèt ta bin di mes, esey ta ba, e ta bai e ta mes ta online, e ta bai wak, bo ta haña e bishitante ku ta bin un konferensha na Kòrsou. Pero tin un otro kos mas importante den e vishon, papiando over di e speech di Minister President. No, no bai denter ainda. Laga nos para riba e parti di turismo soba yori bo ta drenta den un niche-nan nobo, bo ta drenta den cultural heritage ku ta un desaroyo dje ser humano mundialmente pa kita e preshon di kaminda e ta biba ku e ke biaha pa ser konosí ku kulturanan nobo komprondé. Anto komokiera ku bo ta papiando ku nos tin E informashon bon dokumentá di proyekshon dje identidat nashonal, nos ta proyektando un identidat nashonal ku ta parti dje pueblo. Anto, mi pregunta na bo ta, den e win-win aki ku bo plasm'é den tempu, ta bira bisto tambe ku bo ta haña bista di desaroyonan ku nos por traha via internet pa pafó tambe, loke ta tumando lugá awoki, pero Manera nos tin algun persona ku lo mi invitá, pero nan no por hasi e pago ku nan tin. Kier desir di nan tin kuater luna sin por kobra, nan tin di biaha bai Merka, bai kobra nan sèn bin bèk, pasobra e asuntu no ta reglá. Na 2030 e koi ta reglá. Ok. Es mas, den e vishon di nos, nos ta premirá ku cryptocurrency a bira sigur, anto keda bira mas reliable. Anto un dje karakterístika di cryptocurrency ta ku e no tin e problema ei. Sí. Bo no mester tin niun kuenta na banko pa base transakshon. Pero nos ta kere tambe ku na 2030 e ta un alternativa, pero esun mas serka di loke nos tin, PayPal ku e tipo di plataformanan ei, tambe nos lo ta riba, pasobra ta manera mi ta bisa, tin hopi hende tin talento di traha un jingle òf traha un spot òf traha un portret. Bo pone un portret, bo mag tin auteursrecht riba dje, bo mag download e, bo tin artista, bo via di un website bo tin ke di un pakete manda manda ku DHL òf via C-post. Pero e pago mester por yega, anto esei mester ta bon reglá. E otro parti tambe ku mi ke enfatisá, na 2030 Kòrsou mester ta best practice pa islanan den Karibe riba hopi aire. Dus panelnan solar, auto eléktriko, agrikultura na kas, transporte públiko. Nos mester tin e solushonnan state of the art ku otro islanan ta bisa nos tambe ke hasi esei, ban wak kon Kòrsou hasié. Anto esei ta bai trese un ekonomia riba su mes pasobra nos ta nos ekspertonan Riba eksperensia ku nos a generá aki dor di apliká e teknologianan aki, por bai eksportá e teknologia ei na tur e islanan den Karibe, pero tambe e islanan den Pasífiko. Pero tambe lo bo haña bishitante, un forma di turismo, ku ta bin studia nos kasonan. Ku ta bin papia ku nos ekspertonan, ku ta bin tuma demostrashon aki ta kon Un isla chikitu por drecha su transporte públiko. Otro ehèmpel, kon bo por drecha bo bario. Anto esei nos ta nos ta mira na 2030 ku nos ta bai solushoná nos problemanan, nos ta bai bira en bèrdat un un isla di best practices. Anto e best practices ei nos ta kompartí ku region komo un forma di ekonomia, pero no un forma di ekonomia Excesivo no, nos den sentido cu ta nos ta enfoca riba profit so, no, nos solucionnan ta pa haci planeta mas duradero. Anto pa haci hende biba mas miho cu otro. Dus ta un economia of un tipo di sociedad mas balansa cu nos ta crea akinan cu nos ta bay radia den region. Wel, einan mi kier para un rato pasobra den nos conversacion bo a papia tocante un quote cu bo a haci di e professor Hulandes Maarten van Rossum. Laga nos bai riba esei. Anto, básicamente loke bo ta bisa ta ku awor aki nanan nos por ta den ke sèn no ta yega. Pasobra ora bo kabi paga, awor ki tur hende prepará pa paga bo belasting di bo nummerplaat. Korekto. Pero bo tin mester dje sèn di seguro tambe. Loke loke bo no ta planifiká ta si bo tin un outo nobo, aki sinku aña el a kibra tur su tur su front. Ta nifiká básikamente bo ta bai tin, pasobra gobièrnu no ta kumpli ku su pago, kuatershen heldu mensual ku bo tin na piesa. Pero bo no ta usa e awòki, Pero dia e dal bo e palu ta 2000 eldu, 3000 eldu pa bo drecha kos ku no ta tin nodi. I si bo bai biba mas rondó di otro, e pregunta ta bira, te na unda mi mester un outo di bèrdat? I te na unda uso di baiskel ku otro sistemanan no ta bira mas viabel pa mi logra loke mi ke? Pasobra un outo pa para inter dia tambe no ta rendabel. Nos sa, nos sa, e idea no ta nobo. Basta aña pasá a sali un buki pa e tempu e klásiko, pero e ta, e ta konta te ainda, e tabata visionario ke men e ta konta te ainda. E ta bisa, e tabata bai over di shared economy. Nan para un rato akinan. Akinan bo promove di pone Vision Nacional 2023, pero esaki ta como echt pa bo mira ku si bo hasié simplemente den e forma pa mehorá, aliviá pobresa, drecha kareteranan, solushoná urgentemente falta di vivienda, falta di oportunidat ekitativo di studia i avansá dor di komunidat, kreando oportunidatnan sosio-ekonómiko. E ta keda palabranan ku finalmente bo no ta bai logra pasobra e no ta biba serka e pueblo. Anto bo stan ta ilustrando ku e spil aki ta un kos deseabel pa mi sa bon bon, ey, finalmente na 2030 nos ta bai yega nan. Significa ora mi yega 80 aña, asina ki ta loke boso ta bisa, mester construi e desaroyo, no? Paso ta algo nos no a menciona ainda, pero por ta ta bon pa enfatise. Bo ta mira awendia caminda nos ta struggle pa reactiva e economia bieu cu nos tin, cu e refineria, ta e falta di bon gobernacion, ta un palabra nechi pa no usa corupcion, ta kibra nos. Dor cu tin kosnan ku no ta pinta bon, kos ku no ta hole bon, e dealnan ta kibra, e e hotel ta tarda, e refineria ta tarda, anto tanten e ekonomia ta bai mas atras. Den e vishon lo bo mester tin integridat, pero atrobe no integridat di e politico, integridat di nos tur. Korekto. E integridat di nos tur ta di tra mas transparente, kumpli ku bo palabra, yega na ora, si bo palabrá algu ku un hende, kumpli. Anto e e aktitut ei mester radia pa nos tur. Wèl ami para un ratu einan pasobra den desaroyo tin hendenan ku tin vishonnan kla ku nan ta start un proseso p'e hotel te otro aña òf aki dos aña. Pero si e si e kon nan ta yama e red carpet einan e red tape einan nan pone ke desaroyo einan por ehèmpel Majestic Hotel ta bai kuminsá awor pero djis banda dje awor ta bin un proyekto nobo ku tambe ta kuminsá ku ta bira su kompetensia mientrastantu si el haña su pèrmit le ta tin dos aña di ventaha den e merkado eigentlik nos ta hasi daño na esnan ku tin vishon huntu ku nos pa desaroyá nos pais Nos ta stroba nan di por saca e ganashinan ora nan tin e vision enanan. Wak, integridad ta algo, vision cu integridad hopi be ta bay hunto. Dos remarke cortico. Guyana a yen petroleo awor aki. Si. Si nan no tin bon gobernacion. Goodbye. Pueblo sigur lo no beneficia di dje. Surinam nan ta bisa ta na borde di, paso una bes bo haña e petroleo ta dura sinku aña pa bo ponele na benta, pa bo saka e Venezuela pone na benta, nan ta bisa e futuro di Surinam lo ta briante. Literatura i eksperensia ta mustra nos si bo no tin bon gobernashon, bo por tin tur petroleo di mundu, pero bo ta haña bo den problema. Bo ta mira for di mi kabes ta Nigeria ta tin yen petroleo ku Shell keseinan, pero pueblo a keda pober pober. Dikon? Falta di integridat anto falta di e vision ku ta bisa desaroyo di mi pueblo ta sentral. Bo koe e paisnan nordiko tin di nan ta tin masha hopi gas ku petroli. Loke nan a hasi ta hinkela den un fondo, tin un fondo asina grandi di entradanan di gas i petrolio ku. E futuro sosioekonómiko dje paisnan e ta garantisá. Nan tin programanan sosial ekstraordinario. Atrobe dikon e yabi ta bira ta keda bon gobernashon promé. Si nos no ta traha riba bon gobernashon den sentido di integridat, efisiensia, transparensia i e otronan, lo nos no yega 2030 kaminda nos ke yega. Anto pasobra awor nos a kana hopi den 2030, tin mas pa mustra, pero pa nos yega einan tin un par di kos tin ku sosodé, manera bo sa, ta e stapnan konkreto kiko nos ta bai hasi. Anto e di dos ta nos tin ku kuminsá traha riba nos mentalidat, nos mindset. Anto parti di dje ta un nos tin ku kere ku nos por, anto e di dos ta nos mester traha riba integridat i bon gobernashon. Sí. I bo ta bisa un punto masha importante, echo ta ku nos tin di kibra e echo ku nos no ke mishi ku agrikultura, pero ku ta mará tambe na awa, hopi awa ku ta bai laman, ke desir di bo ta haña ku bo tin mester dje koordinashon einan pa nos por drenta den e agrikultura einan pasobra kosnan di guera na mundu a mustra nos ku bo por ta dependiente dje afó so. Covid a mustra nos ku antes mundu logístiko, anto trese kuminda bo isla ta un proseso logístiko, ta ku tur kos mester ta just in time. Just in time ta nifiká bo ta kòrta almansenahe. Paso si bo bin ku stòknan grandi, stòk ta bisa bo kapital morto keseinan. No sea muchu tékniko. Pero loke Covid a bisa nos, no, bo mester tin bo produkshon mas serka di kaminda e ta wòrdu usá. Anto a bin aserka, mas serka no ta nifiká solamente ménos gastu, pero e ta mas fresku, ménos gastu di transporte, pero e ta mas fresku tambe. Loke E mas saludabel. Juist. Loke nan ta bisa ta, no, pero Nos labor ta karu, nos awa ta karu, ke men produsí berdura i fruta na Kòrsou ta mas karu ku importá. Bo tin ku bai hasi un trade-off, anto manera kos ta awendia pa diferente motibu, entre otro teknologia, mi no ta mi no ta kere ke ta muchu muchu mas karu, sigur no ku e otro benefisionan ke tin. Wak, bo ta spar divisa, bo ta kea kupo di trabou, bo ta mas saludabel. Anto, algu ku ta masha masha importante pa mi trese dilanti, nos no ta sufisientemente konsiente kon importante ta pa un hende tin trabou. Un hende por tin tur kos, pero e e forma mas direkto ku un hende ta sinti el parti di un sosiedat, parti di un Un pueblo ta si e por traha, si e por aportá i e e ta wòrdu balorá ku sèn. Sèn no ta tur kos, pero nos ku ta hasi hopi trabou boluntario, bo ta bo ta mira e diferensha ora bo ta hasi un kos kompletamente boluntario òf un hende ta balor'é ku un fi hustu. Anto nos mester duna mas hende oportunidat pa nan por hasi algu ku nan ta sinti ku nan ta aportá Anto wòrdu balorá p'e inmaterial pero materialmente tambe. I agrikultura ta un posibilidat asina. I loke ta hopi hopi importante pa enfatisá, e imágen, dus ora nos sera wowo wak agrikultura, nos ta wak kos bieu. Nos ta wak hende ta traha den solo, tira piki etcetera, mas e dia no ta asina. Awendia hopi produkshon por ehèmpel ta tuma lugá den siudat. Den edifisionan bandoná, riba rèki, awa, kòmpiuter, etcetera. Agrikultura ta un kos den binti trinta sigur totalmente diferente for loke nos a konosé na aña diesnuebe diesocho, diesnuebe binti. Miguel, bo tin di bin bèk huntu ku tiki tiki parti dje ekipo ku a forma e vishon akinan pasobra tin mas di 27 pa 30 mil pensionado, hendenan yen di energia ku ta wak nos awor aki. Ta televishon so nan ta wak. Nan ta aktivo, nan ta yuda nieto, nan ta yuda yunan, nan ta yuda esaki, yuda esaya. Nos tin di siña balorá. Anto ora nos yuda nan wak tambe den e vishon akinan, kon fuerte nan aporte lo ta pasobra sistematikamente lo bo krea un sistema di insentivo di gobièrnu tambe pa e aportenan akinan, nos ta mira ku nos pais lo progresá. Ban, ban lanta nos, ban lanta nos pais, ban lanta nos tera, manera Seth ta canta. Nos lo logra éxito pasobra ora nos individualmente ta haci nos parti, E ta duna nos e satisfakshon ku dia nos ta sinta riba e stul i mas bai bin bai bin nos por bisa nos nietonan sa opa verteld kuentanan importante di kosnan ku nos a hasi ku ta bolbe inspirá nan i nan generashonnan pa sigui hasi pasobra Kòrsou ta sigui padilanti i lo bira e e kos ku nos ke bai bira. Si ta pèrla, le por bira pèrla ora nos definí kiko ta e pèrla ei. Felis dia, te otro siman. Mañana nos ta ku Greg Martes. Pasobra nos salú, ora nos kuida nos salú, di manera ku nos no tin no di bira malu. Anto e tersera parti di loke ta paga na na presupuesto lo baha. Pero si mañana nos lo splika bo. Felis dia, te mañana ku Dios ke.